أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita akan meneruskan sesi siri hadis qudsi yang insyaallah masuk pada hadis yang ke-45. Okey, hadis yang berapa? 45. Dan alhamdulillah pada malam hari ini Abi gantikan Umi, ya, sebab Umi tidak seberapa sehat, ya. Jadi insyaallah sesi kelas tetap berterus, ya, diteruskan, dan insyaallah kita akan dengarkan bersama bacaan daripada Adik Asad, ya, terkait dengan hadis qudsi yang ke-45. Perlu dimaklumkan kepada adik-adik semua di rumah, ya, bagi yang sudah memiliki buku dan sudah membuka buku, ya, 60 siri hadis qudsi ini, pada hadis yang ke-45 ini didapati ada kesalahan, ya, dari pihak penerbit, di mana hadis, ya, yang sepatutnya diletak Arabnya itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, tetapi, ya, pihak penerbit meletak hadis yang ada pada hadis ke-44. Maknanya hadis semalam lah diletak semula pada hadis ke-45. Jadi insyaallah hari ini insyaallah Adik Asad akan baca, ya, dan dia akan betulkanlah, ya, hadis yang sepatutnya kita bincangkan pada malam hari ini insyaallah. Sudah siap, Dek? Siap. Oh, okey. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis qudsi ke-45. Okey. Salat sunnah hambaku menyempurnakan kekurangan solat wajibnya. Allah berfirman dalam hadis qudsi yang berbunyi, Unzuru li'abdi min tatawu'u min tatawu'in yukammala bihi ma in taqasa minal faridati. Yang bermaksud, lihatlah oleh kalian apakah hambaku mempunyai sunnah yang bisa menyempurnakan yang kurang dari salat wajibnya. Hadis riwayat At-Tirmizi. Diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah bahawa Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, sesungguhnya amal pertama yang dihisab atas diri seorang hambanya adalah solatnya. Apabila solatnya baik, maka dia akan mendapatkan keselamatan dan keberuntungan. Apabila solatnya rusak, maka dia akan menyesal dan merugi. Jika ada yang kurang dari solat wajibnya, maka Allah berkata, lihatlah oleh kalian apakah hambaku mempunyai sunnah yang bisa menyempurnakan yang kurang dari solat wajibnya. Begitu juga dengan amal-amal yang lain. Bila mana solat seorang itu baik, maka baik pula amalnya, dan bila mana solat seorang itu buruk, maka buruk pula amalnya. Hadis riwayat Tirmizi. Pelajaran hadis, kawan-kawan, dari hadis qudsi ini
Salah. Kawan-kawan, hadis ini menekankan pentingnya solat sunnah. Solat sunnah akan menambal kekurangan pada solat wajib yang kamu lakukan. Okey. Tambal tu macam luka handiplas, Menutupi. plaster luka. Macam tayar Tambal kalau bocor, terpaku, kalau apa? lubang. Kalau bocor pecah kan? Tadi Tambal. Itu tambal lah bahasa Indonesia. Baiklah. Terima kasih kepada adik Asyad yang sudah membacakan hadis qudsi yang ke-45 ya pada malam hari ini. Dan di sini ya Abi akan coba bacakan semula ya hadis ini ya, karena hadis ini bila dirujuk ya dalam berbagai kitab atau misalnya dalam aplikasi ya, kalau boleh adik-adik sekarang biasakan untuk sehari minta ibu dengan ayah tunjukkan ya satu hadis, macam itulah ya. Dan mungkin mau tidak mau ya ibu dengan ayah akan muat turun nanti aplikasi yang terkait dengan apa, hadis-hadis dan sarahannya ya. Itu lebih baguslah kalau macam itu. Jadi mintalah Abi, Umi nak minta hadis untuk hari ini apa, dan kalau boleh kita mulakan dengan hadis-hadis ya yang terkait dengan apa, dengan amalan-amalan doa misalnya kan, zikir, apa yang perlu kita buat dalam kehidupan harian kita yang biasa kita lalui, betul tak? Misalnya apa, masuk tandas, keluar rumah, masuk rumah, betul tak? Makan, minum, mulakan dulu dari yang paling sederhana ini ya. Dengan begitu nanti akhirnya apa, kita sudah selesaikan perkara-perkara yang paling asas ini. Jadi kalau seandainya naik ya, nak bincang benda-benda yang besar lagi itu insyaAllah lebih mudah. Tapi kalau misalnya adik-adik tidak tuntaskan lagi ya perkara-perkara yang apa, yang diajarkan oleh Rasulullah dalam kehidupan harian ya, tak selesai lagi. Nak makan tak tahu nak baca apa, nak masuk tandas ya sudah jelas di tempat apa, khubsi wal khaba'ith, kita tak pernah mohon perlindungan pada Allah, masuk je tandas macam tu, keluar macam tu juga ya kan. Nak tidur malam tak ambil wuduk dulu ya kan, tak bersihkan diri dulu, lepas tu apa, tidur dalam keadaan kaki kotor, pakaian kotor, betul tak? Jadi ya ada keperluan lah, nanti boleh cari ya, minta ibu dengan ayah cari aplikasi yang boleh dimuat turun, sehingga apa, kita cari aplikasi yang paling mudah untuk kita rujuk ya, misalnya apa, zikir-zikir harian, doa-doa harian, amalan-amalan harian yang sahih. Boleh ya, adik-adik minta nantilah pada ibu bapa. Jadi hadis ini ya bila dirujuk ya dalam aplikasi yang mudah lah terkait dengan hadis ya, macam ensiklopedia 9 hadis itu. Hadis ini diriwayatkan oleh ramai imam, ada Imam Tirmizi, ada Imam apa, Nasai ya, Ibnu Majah, Ahmad ya, yang mana redaksinya lebih kurang ya, lebih kurang. Jadi di sini kita akan baca lagi bahwa Rasulullah ya sallallahu alaihi wasallam itu pernah bersabda, sesungguhnya amal pertama yang dihisab ya atas diri seorang hamba itu adalah solatnya, yang apabila solatnya itu baik maka ia mendapatkan keselamatan dan keberuntungan, apabila rusak maka dia akan menyesal dan merugi. Ini redaksi pertamanya yang kita coba ambil lah, bahwa solat merupakan tiang agama ya, yang mana apa, mesti dilaksanakan, mesti ditegakkan. Soalan buat adik, solat itu yang 5 waktu itu 17 rakaat itu hukumnya apa? Wajib. Oke. Kalau hukumnya wajib, soalan berikutnya, apa itu wajib? Wajib itu sesuatu yang harus kita lakukan. Yang harus kita lakukan. Jadi
wajib itu bahagian daripada hukum-hukum syariat, ya. Nah, jadi adik Asad ada jawab tadi, wajib itu sesuatu yang harus, ya, harus. Asad ini harus Indonesia, ya, harus Malaysia mubah lah, ya. Tapi kalau harus Malaysia itu patutnya mesti, wajib. Jadi sesuatu yang mesti dilakukan. Jika tidak dilakukan berdosa. Nah, itu pengertian daripada wajib. Maknanya kalau solat yang 5 waktu itu kan sudah dibincangkan hari itu kan tentang kewajiban solat, betul tak? Pada sesi sebelumnya, ya, adik-adik semua sudah belajar dengan ustazah tentang bagaimana Nabi melakukan Isra Mi'raj, ya, untuk mendapatkan kewajiban solat yang asalnya 50 rakaat menjadi 50 waktu menjadi 5 waktu saja, betul tak? Dengan lipatan pahala yang Allah bagi, bahwa setiap satu kebaikan itu 10 pahala atau lebih kalau Allah berkehendak, kan? Jadi itu solat mesti diletakkan atau diposisikan paling asas bagi adik-adik semua. Itu adalah satu kewajiban yang mesti ditegakkan. Jika tidak, maka apa? Kita berdosa, ya. Nah, itu mesti diletak satu pengertian yang paling asas dulu. Sebab kadang-kadang adik-adik semua, ya, kita ni tak buat satu benda atau tak meninggalkan satu benda sebab kita tidak tahu apa di sebalik itu, apa yang dimaukan. Maknanya harus ada satu pengertian dulu. Adik-adik mesti tahu dulu. Sebab tak tahu tu akhirnya nak buat tu akhirnya kacau bilau, betul tak? Akhirnya solat tak ditegakkan atau ditegakkan dalam keadaan malas. Boleh? Itu wajib. Disebut juga di sini bagaimana kewajiban tadi di top up, disokong, dilengkapkan dengan, ditambal dengan apa? Dengan solat sunnah. Nah, sekarang soalannya, apa itu solat sunnah? Sehingga Rasulullah, ya, melalui hadis ini menyebutkan bagaimana Allah katakan bahwa lihatlah oleh kalian apakah hamba yang mempunyai hambaku ini mempunyai sunnah yang boleh menyempurnakan, ya, perkara wajib ke atasnya, ya kan? Kita pun nak tahu apa itu sunnah. Adik Asad tahu apa sunnah itu? Itu sesuatu yang dilakukan dapat pahala, tak dilakukan tak dapat dosa. Tak dapat dosa dan tak dapat pahala. Maknanya sunnah itu sesuatu, ya, yang ketika kita lakukan dia Allah bagi pahala. Maknanya dia berpahala. Ketika kita tidak melakukannya, ya, maka kita tidak berdosa. Tetapi dalam perkara ini yang kadang-kadang kita tidak mengambil secara serius tu, kita hanya berfikir sudahlah kalau dibuat pahala. Sebab pahala itu tak nampak. Akhirnya kita berfikir yang kedua tu, yang kalau tak buat pun tak apa, tak berdosa. Akhirnya apa? Tak buat. Nah, ini akhirnya apa? Menyebabkan kita banyak hilang perkara-perkara sunnah dalam hidup kita yang sepatutnya apa? Dia semakin mengukuhkan, menjadi bonus bagi apa? Kewajiban yang memang kita mesti apa? Tegakkan, tak boleh tinggalkan, betul tak? Solat 5 waktu, ya, mulai dari apa? Mulai dari solat subuh, ya, zuhur, asar, maghrib, isya. 5 waktu, ya, bagi yang sudah balik, ingat, bagi yang sudah balik, ya, maka wajib. Tetapi sebelum balik ada masa tamyiz, betul tak? Masa tamyiz, belum masuk balik lagi, ya, belum terkena taklif agama lagi, belum ada kewajiban lagi, ada masa tamyiz. Itu yang Rasulullah SAW pesan apa? Untuk menyuruh anak-anak di usia 7 tahun itu melaksanakan solat, ya. Maknanya dia perlu dibiasakan, ya. Misalnya adik-adik sekarang ada di rumah yang usianya katakan contohlah 5, 6 ke 7 ke, ya, sebelum masuk usia balik. Maka apa? Biasakan diri, dan ibu bapa tentunya mesti apa? Perintahkan, seru mereka, ya, jom ikut, ya, walaupun mungkin nanti kadang-kadang dekat surau ke atau dekat rumah berjamaah ke, misalnya contoh,
anak ni masih tengok sana tengok sini, tapi tak apa, adik-adik ikut saja. Ya, adik-adik mungkin belum tahu bacaan-bacaannya, tak ada masalah. Ya, janji usia tamyiz itu, katakan 7 itu, adik-adik ikut saja. Ya, dengan ibu dan ayah solat berjamaah ikut. Nah, nanti ya ibu dan ayah akan apa? Bimbing, iringi bacaan-bacaan ketika solat. Boleh ya, adik-adik semua di rumah ya. Bagi yang usianya belum balik ya, ikuti siapa? Ya, ikuti ibu dan ayah ketika waktu solat 5 waktu. Dengan begitu, kalau adik misalnya sudah terbiasa nanti ikut ya, semakin melihat ibu dengan ayah selalu menerangkan kenapa menegakkan solat itu wajib, kenapa solat itu perlu ditegakkan dan sebagainya ya, maka akhirnya apa? Timbul ada rasa apa? Cinta pada solat itu, cinta pada kewajiban itu, merasa perlu dengan kewajiban itu. Nah, nanti ketika umur 10 apa? Karena sudah terbiasa, dah senang, dah mudah dah nak buat. Ya, katakan sudah balik tuh ya, sudah tak perlu disuruh-suruh lagi dah. Nah, itu maksudnya Nabi seru apa? Ya, seru anak kalian 7 tahun tu untuk solat. Ya. Nah, kalau sekiranya misalnya apa? Tidak diserukan, tidak dibiasakan. Kadang-kadang dibiasakan, masuk usia balik pun anak-anak masih susah solat. Betul tak? Ya kan? Adik macam mana? Muat baca solat 5 tahun. Tak baca apa. Tak maksudnya sekarang ini sudah disuasanakan. Tapi ada masa-masa kan adik pun jam deh solat, arah masa malas tak? Malas ada. Seperti itu ya. Itu bayangkan kalau kita suasana pun ada rasa nak berat nak buat solat. Bayangkan kalau kita tak dibiasakan. Betul ya, adik-adik coba perhatikan. Okey, jadi adik Asad dah sebutkan tadi bahwa solat wajib sesuatu yang mesti ditegakkan. Jika tidak berdosa. Ya. Dosa ini mesti adik-adik faham, benda yang memang tidak nampak. Betul tak? Tetapi kesannya luar biasa. Kesan daripada kita biasa meninggalkan kewajiban ini yang berujung pada dosa itu kesannya luar biasa. Nah, jadi benda yang tak nampak ini yang kadang-kadang lebih berbahaya, ya kan? Kalau seandainya siapa yang tak solat, okey, terus misalnya apa, matanya hilang misalnya contoh. Siapa yang mau? Adik-adik mau tak misalnya ya, kalau kita jumpa ya satu pesan Nabi, siapa yang tidak melaksanakan solat 5 waktu ya, misalnya apa, matanya buta, confirm dah semuanya akan solat. Betul tak? Karena itu dosa itu apa? Tidak tercium, tidak nampak. Jadi akhirnya kita menganggap tak apalah, tak solat. Nah, itu tak betul. Ya. Jadi mesti letak bahwa solat kewajiban mesti ditegakkan. Tinggalkan dosa. Sekali dosa 2, 3, 4 jelas dia akan punya kesan yang tak baik. Adik tidak akan merasa tenang. Betul tak? Dan Allah firmankan dalam Al-Quran, inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Solat yang betul-betul ditegakkan dengan baik, dia akan apa? Hilangkan segala perkara-perkara yang keji dan juga mungkar. Jadi kalau selepas solat masih ada perkara-perkara itu, berarti maknanya dalam solat kita ada masalah. Betul tak? Ada masalah tak? Ada. Ya, boleh jadi kita tidak khusyuk. Ya, okey. Salat malam. Kenapa? Salat malam. Oh, salat malam. Okey, nanti kita bincangkan insyaAllah. Kemudian adik Asad dah sebutkan tentang sunnah. Sunnah adalah sesuatu yang ketika dilakukan dia berpahala, bila tidak dilakukan dia tidak berdosa. Tetapi utamakan pahala itu. Karena itu banyak amalan-amalan yang kita ni kadang-kadang nangkap biasa, tetapi karena pahala itu tak nampak, akhirnya kita rasa macam sudahlah. Tapi itulah sebetulnya modal kita, aset kita yang perlu kita apa? Tabungan kita ya, untuk kita biasakan setiap hari. Okey. Di sini disebutkan amal pertama yang dihisab oleh Allah ya atas diri seorang hamba nanti adalah solat.
Nah, ini redaksinya sangat jelas ya, adik-adik semua, termasuk ya saya, adik Asad dan semualah. Solat merupakan apa? Perkara pertama yang Allah akan hisab di mana? Di akhirat ya. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Boleh? Jadi jangan main-main. Kemudian Rasulullah katakan, bagaimana sebetulnya ketika kita boleh melaksanakan solat dengan baik? Kata Rasulullah, apabila solatnya baik, maka ia akan mendapatkan keselamatan dan keberuntungan. Itu jelas ya. Orang yang melaksanakan solat yang ya, contohlah kita contohkan. Solat itu kan punya waktu-waktu ya, subuh waktunya bila, zuhur bila, asar bila. Itu saja kalau seandainya tepat kita melaksanakan solat pada waktunya ya, maka insyaallah dia akan membentuk satu kedisiplinan, maknanya satu keteraturan dalam hidup kita. Maknanya kalau sudah utamakan yang paling penting ini, yaitu solat tadi, selepas itu kita senang nak buat aktiviti lain, betul tak? Betul tak? Adik misalnya kalau sudah solat subuh tepat waktu, jadi selepas itu senang dah nak buat kerja ke nak buat apa semua selesai. Dan kita akan akhirnya apa? Terbiasa untuk tepat waktu juga untuk urusan-urusan lainnya. Tapi kalau kita sudah lambat solat, tidak tepat pada waktunya, Solat jam 7. akhirnya apa? Terbengkalai semuanya. Terbengkalai sebab ada waktu solat yang kerja kita yang patut kita buat, misalnya contoh solat asar biasanya ya, solat asar ke mana? Ke maghrib. Masanya kan ringkas, betul tak? Sepatutnya apa? Ringkas. Menjelang jam 5 itu kita sudah selesai ya. Solat apa? Solat asar. Tapi apa? Kita tangguhlah ke sana, ke sini, ke sini, ke sana. Akhirnya apa? Kita buat solat asar ketika menjelang maghrib. Nah, itu sudah menunjukkan apa? Pengurusan waktu kita memang rusak karena pertama kita sudah tidak apa? Tepat waktu dalam menjaga waktu solat. Boleh kata? Oke, jadi solat yang baik itu akan mendapatkan keselamatan dan keberuntungan. Nah, yang Allah sebut tadi, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, itu mesti apa? Kesan daripada solat mesti akan apa? Terhindari, dijauhkan dari segala apa? Perbuatan keji dan mungkar. Itu paling nampak. Jadi itu ukurannya. Kemudian apabila solatnya rusak, maka dia akan menyesal dan merugi. Ya kan? Bagaimana kalau di akhirat nanti kita tidak punya apa? Kita tidak punya catatan amalan solat yang tepat, baik itu wajib dan sunnahnya. Sementara dia merupakan perkara yang akan dihisab pertama kali. Nak jawab macam mana? Kalau yang atas saja itu menunjukkan prioriti kan? Keutamaan yang di atas tu, itu yang akan ditanya. Kalau yang itu kita gagal, maka dijangka yang di bawahnya juga gagal. Nah, itu adik-adik ya. Oke, kemudian jika ada yang kurang dari solat wajibnya, maka Allah berkata, nah ini hadisnya tadi tu, unzuru li'abdi min tatawu'in ya yukammalu bihi ma intaqassa minal faridah. Kata Allah, lihatlah oleh kalian apakah hambaku mempunyai sunnah yang boleh menyempurnakan yang kurang daripada solat wajibnya. Ya, begitu juga dengan amal-amal lainnya. Bila mana solat seseorang itu baik, maka baik pula amalnya, dan bila mana solat seseorang itu buruk, maka buruklah amalnya. Masya Allah ya. Nah, ini perkara yang kita perlu ambil kira lah ya. Adik perlu ambil kira, ambil perhatian benda ini. Umur sekarang udah berapa? Ikut darjah dah 11 tahun, tapi umur 10 tahun. Oh, oke. Umur adik Asad 10 tahun. Maknanya ya, kalau ikutkan hadis Nabi secara teks ya, secara teks diseru untuk apa? Solat. Nah, diperintahkan untuk solat umur 7. Sekarang dah 10. Maknanya adik sekarang kalau seandainya tinggalkan, mungkin belum balik kan? Tinggalkan, maka apa? Merotan. Balik tuh umur berapa? Balik itu biasanya untuk lelaki dia agak lambat sikit lah, dalam usia belasan, 12 ke 13 ke. Tapi kalau misalnya adik-adik yang putri yang perempuan biasanya lebih awal sikit. Kalau aku dah balik kan? Apa? Abi dah balik kan? Astagfirullah. Abi dah balik ke? Allahu Akbar. Soalan ini berat ini nak jawab.
Abi dah balik. Ya, dah balik dah. Dah balik kampung. Banyak kali balik dah ya. Okeylah. Jadi adik-adik semua perlu mengambil berat perkara ini, ya, terutama berkaitan dengan perkara-perkara sunnah. Okey. Karena tadi disebutkan bahwa perkara sunnah itu apabila dibuat dia berpahala, tidak dibuat tidak berdosa, kita tinggalkan yang atas, utamakan yang berpahalanya. Okey. Contohlah, adik nak contohkan contoh solat-solat sunnah apa yang adik tahu? Rawatib. Okey. Rawatib. Solat sunnah? Rawatib. Okey, yang lain? Solat sunnah duha. Solat sunnah duha, apa lagi? Solat sunnah tayamum. Solat sunnah? Tayamum tu apa? Tayamum Tayamum sunnah. pengganti air wuduk, kalau apa, pengganti air bila tak dapat untuk solat kan? Macam tu Apa solat lagi? Solat malam. istisqa. Solat istisqa, minta apa? Hujan. Solat apa lagi? Solat malam. Banyak kalau solat sunnah itu. Makanya, okey, perhatikan ya. Wajib. Wajib tu kan 5 saja kan? Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Sementara yang sunnah itu melimpah-limpah adik-adik semua. Itu nak bagi tahu bahawa apa? Kita tetap meletak yang paling penting tu yang wajib. Hari ini kan kita bingung kadang-kadang kan tengok, boleh tak minta tips sunnah ini, tips sunnah di mana-mana, tapi apa, kita sampai lalai yang wajib. Patutnya yang wajib diutamakan. Betul tak? Iya. Yang wajib itu diutamakan. Sebab apa? Dia mesti dibuat. Sementara yang sunnah itu dia hanyalah penambal. Penambal untuk apa? Semakin mengukuhkan, ya. Itu untuk kita kukuhkan lagi. Mana yang kurang pada wajib kita tutup. Itu fungsi sunnah. Karena itu perkara-perkara terkait sunnah ini banyak, melimpah-limpah. Masya Allah. Boleh? Okey, kita contoh sebutkan ya. Yang sunnah, yang solat sajalah. Ada apa misalnya? Kalau selepas kita berwuduk, ya, kita apa? Solat 2 rakaat. Selepas berwuduk. Solat taharah. Maknanya selepas kita berwuduk itu, maka kita solat 2 rakaat. Itu contoh. Atau solat duha yang adik sebut tadi, ya. Nah, ini dalam riwayat Abu Dawud, ya, disebutkan bahwasanya manusia itu memiliki 360 rusuk tulang yang mana kita perlu salurkan, dalam bentuk persendian, bijak adik, persendian yang mana kita mesti salurkan semuanya dalam bentuk apa? Dalam bentuk kebaikan. Adik sudah belajar. Termasuk dalam hadis apa itu? Arba'in ya, yang ke-26. Ya, ini hadis qudsi 1. Dalam hadis Arba'in dia dimasukkan sedekah kan, termasuk kita tepikan barang-barang yang berbahaya di jalan ke, di rumah ke, di mana, supaya tidak terkena oleh orang lain. Bercakap yang baik, betul tak? Beri tumpangan pada orang, semua sedekah. Duha itu walaupun dengan 2 rakaat merujuk pada hadis Ibnu Daud itu Abu Daud tadi, itu juga sudah punya kapasiti yang sangat besar, yaitu dia termasuk sunnah. 2 rakaat solat duha, yaitu 20 atau 30 menit selepas syuruk terbitnya matahari, ya, atau lebih kurang 10 sampai setengah jam sebelum waktu zuhur. Itu masa dia lah. Adik-adik boleh buat 2 rakaat, paling ringkas 2 rakaat. Okey, ambil wudu, solat 2 rakaat, ya. Kemudian apa? Solat rawatib. Solat rawatib atau kita sebut solat yang mengiringi, ya. Dalam hadis riwayat Imam Muslim disebutkan, siapa yang melaksanakan solat 12 rakaat, ya, sepanjang siang dan malam, ya, maka Allah akan bangun satu baitan fil jannah, ya. Allah akan bina satu rumah di surga. Coba bayang, di dunia kita susah nak buat rumah. Hari ini, ya, belum punya rumah sebenarnya. Masih menyewa kan, ya kan, kita masih menyewa sekarang ni. Bila nak punya rumah sendiri, betul tak? Tapi kata Allah, coba tengok
Karena kehidupan kita yang sebenar di akhirat nanti, betul tak? Itu rumah kita sebenarnya, itu kampung asli kita. Bayangkan kalau kita balik ke rumah kita tak punya rumah. Masya Allah. Tapi melalui hadis riwayat Muslim tadi, ya, Nabi SAW ingatkan, ya, Nabi SAW katakan bahwa siapa yang melaksanakan sholat 12 rakaat siang dan malam, ya, maksudnya sholat rawatib itu, maka Allah akan bina rumah bagian di surga. Kalau tak sholat rawatib berarti dia tak ada rumah lah, dia cuma kat luar. Patutnya kan itu tadi, kalau nampak pahala kita mesti apa? Berusaha beriaya, bukan dijamin. Contohlah di dunia nih sekarang, siapa misalnya, contoh adik-adik misalnya kan, kalau kerajaan cakap siapa yang sholat 12 rakaat selama setahun rawatib akan disediakan rumah di tepi sungai dengan pokok-pokok rindang, ya. Saya nak. Ada nak kata. Tapi lagi indah yang Allah punya lah. Tak. Itu kalau dunia kita beria-ia kan, kita mesti akan, saya akan berusaha. Betul tak? Tapi kalau sudah sebut di akhirat nih, kita kadang-kadang apa? Mikirnya, aduh tak apalah, nanti sajalah. Tak nampak lagi akhirat tuh. Tapi hadis Nabi udah bagi tahu kan, bahwa apa? Disediakan satu rumah, dibina satu rumah khas bagi yang melaksanakan sholat rawatib yang mengiringi, yaitu sholat 2 rakaat sebelum subuh, kemudian 4 rakaat, ya, atau 2 rakaat sebelum zuhur, kalau boleh buat 4 alhamdulillah, kemudian 2 rakaat selepas zuhur. Asar tak ada, maghrib ada selepas maghrib, dan isya selepas isya. Dah, ya, itu rawatib, mananya yang mengiringi sholat wajib. Apalagi amalan sunnah lagi, sholat malam. Ya kan, hari itu dengan ustazah sudah bincang tentang Allah turun pada sepertiga malam. 1/3 malam terakhir. Karena itu pada malam hari itu paling seronok. Sebab apa? Sunyi. Dan kita akan fokus dengan pendengaran kita, dengan bacaan kita. Tapi kalau tengah hari bising, kita fokus dengan mata kita. Nah, mata kita untuk apa? Memperhatikan alam, fenomena, hiruk pikuk dan sebagainya. Tapi kalau dah malam, kita guna pendengaran. Bermunajat, mohon pada Allah tenang. Apa coba sebut lagi perkara sunnah? Banyak. Ya sebut yang adik tahu. Adik pun tak tahu juga, banyak. Kalau banyak itu patutnya apa? Paling tidak sebutlah 5 ke tu dah. Okey, apa lagi? Salat. Ini coba diamalkan ya. Sebelum tidur, ya, ambil wuduk. Jadi wuduk sebelum tidur itu dikatakan Nabi sebagaimana wuduk untuk sholat. Tetapi apa? Kita berwuduk, ya, gosok gigi, beras gigi itu, ya, gosok gigi, ambil wuduk, kemudian apa? Sebelum tidur itu biasakan membaca ayat kursi, kemudian apa? 3 qul, ya, atau fokus 2 saja, ya, surah Al-Falaq dan juga An-Nas, ya, kemudian juga apa? Dalam riwayat lain baca surah Al-Kafirun. Itu boleh juga. Kemudian tidur menghadap ke kanan. Tidur menghadap ke kanan dan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Amutu wa ahya. Masya Allah. Atau misalnya kalau siapa yang sudah hafal surah Al-Mulk, coba dimurajaah, diulang sebelum tidur. Boleh kita? Okey, ada lagi tak? Banyak dah perkara-perkara sunnah. Okeylah, adik-adik semua, ya, fokus tadi itu perkara wajib mesti dibuat, tak boleh ditinggalkan. Tinggalkan berdosa. Kalau sudah berdosa, tak nampak ya dosa itu, tapi ingat kesannya sangat luar biasa. Ya, karena itu kita mohon pada Allah beri kekuatan untuk apa? Kita istiqomah melaksanakan sholat in time ke on time? On time. On time. On time ya. Kalau in time nanti sebelum azan dah steady dah. Ini udah azan, kita belum steady lagi. On time lah, paling tidak dengar azan kita sudah bersegera untuk sholat. Off time atau out time. Dah selesai waktu baru nak buat. Nah, kemudian sunnah perkara yang mesti kita apa?
kita utamakanlah untuk kita dapatkan pahala, dan itu banyak sekali ya. Mulai dari kita ya banyaklah ya, kalau kita baca buku-buku yang berkaitan dengan amalan harian berdasarkan sunnah Nabi, Masya Allah itu sunnah semua itu. Mulai bangun ya, mengucapkan doa alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, dan masuk tandas berdoa Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kemudian kita basuh ya telapak tangan kita sebelum kita kumu-kumu ya kan, untuk ambil wudhu ya. Kemudian berwudhu, sempurnakan wudhu, kemudian kita keluar ya, baca gufranak ya, keluar dari tandas. Kemudian kita bersiap untuk sholat. Kemudian kita sholat rawatib 2 rakaat sebelum subuh. Laksanakan sholat wajib itu dengan sebaik-baiknya, tegakkan dia. Kemudian apa? Selesai itu kita boleh zikir. Itu sunnah semua ya. Kita sunnah ya, sholat zikir ya, dengan zikir kita. Kemudian apa? Kita boleh teruskan dengan maksurat azkarus sobahnya. Betul tak? Selepas 20 menit matahari naik, kita terus sholat duha. Betul tak? Lepas itu kita buat apa? Amalan-amalan lain, kerja-kerja kita ya. Masuk zuhur, begitu lagi. Kita cari apa amalan. Jadi adik-adik nanti di rumah minta pada ibu dan ayah carikan satu aplikasi ya. Jangan game saja ya, aplikasi dalam handphone ibu dan ayah itu berkaitan amalan-amalan harian, doa-doa harian. Nah, keutamaan amalan-amalan ya harian. Coba dirujuk. Jadi nanti adik-adik juga mesti harus dengar apa cakap ibu dan ayah. Kalau dipanggil, nak sini, oke, coba kita baca sama-sama, kita pelajari sama-sama, dan kita amalkan sama-sama. Masya Allah. Boleh? Oke, itu saja insyaallah untuk hari ini ya, hadis yang ke-45, dan insyaallah kita akan sambung pertemuan esok hari ya. Kita berharap nanti ustazah esok sudah boleh teruskan insyaallah, dan diberikan oleh Allah kesembuhan ya insyaallah. Oke, itu saja. Ada nak tutup ya dengan doa kafaratul majlis, atau ada kesimpulan? Kesimpulannya 1 menit. Okey. Kalau solat kita baik, maka amal kita akan baik. Kalau solat kita buruk, amal kita akan buruk. Dah, okay. Itu saja. Lepas itu kalau wajib kan. Kalau wajib tuh. Sekarang yang sunnah ada, bagilah konklusi. Kalau yang sunnah tak tahu. Sunnah itu kan apa? Macam tambalan. Yang sifatnya bonus, yang mesti kita raih sebanyak-banyaknya, sebab dia akan bantu kita kalau ada kekurangan pada kewajiban yang kita mungkin ada koyak-koyak sikit, itu dia boleh dia boleh tutup. Nah, itu fungsi sunnah. Boleh? Oke. Tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.